Ang mas maging bibig ang puta. Kaya pigilan ko sarili, sabi ko na lang, mas pangit ugali ni Dave eh. Michi, kano nabili ko? Hoy, may CD na kayo, wala pa boss! Wala pa boss! Wala pa padre! Walang hamo eh. Ang gusto ko par. Dito kami boss. Ito na ako boss oh. Walang niya oh. Oh, ito na par. Trade mo na agad. Yan! Gusto ko. Trade that shit. Maka-SP na nga. Para may Oh, ito na par. Trade mo na agad. Yan! My day na. Ay, din. Tangin kung si Rio may paganyan par. Ay talaga, dito ka sa tabi ni Sus. Dito ka sa 7. Si Sus dyan sa 5. Manigas ka dyan. Prayo ka par, prayo ka talaga. Ikaw, pray mo na. Pray ka muna. Ba't ka magpe-pray? Ah, si Brian pala ito naka-cheesecake. Pag walang padulas dyan ka sa 5. Autoplan ka lang, no? Tawa ka dyan, tangin mo. pag namatay yung mga ano, yung mga nasa baba at saka nasa taas, tapos namatay din siya. Ay, bala ka dyan. Tapos siya lang yung kakaisa mo, no? Sa pailabas. Sorry, Papa Emimar kasi. Kung kailan pinapa-SP na, no, saka lang na BA, no. Oo. Kawawa. Ina naman. Ang inasi. Ay naman kasi. Ano? Ay, Kawawi talaga, par. Ina Yan naman naman. kasi. Ano naman kasi? Gago pag nagmumura, tapos pag nagpa-blood na yung autopads niyan, par, alam mo na, may kasunod na yan, par. Ay, daan na? Alam mo. Pag nag-enter na ng autopads, no? Boring, puta. Ay gago, ka pala walang ataka earrings. Putang ina, tanga. Wala kang hikaw di atake. Ay, ay, ay. Ay, par, parang meron ako niyan. Walang ano eh. Buo na yung sayo, padre. Ha? Buo na yung sayo. Hindi pa, ipapaka-shout ko pa lang. Bili mo sa akin, bag 6M. Ay pala, yung kay Dave pala, oh. Pa-BA, pa-BA, pa-BA. Hindi, ano yung sa akin eh. Ay, Papalitan ko sana. Palitan ko na lang mamaya. Buo na ba yung sayo? Oo, ano na. Naka-box na. Ay, pero mo ko. Palitan ko mamaya. Okay. Breezy, oh. Puta kaya na mo. Ito yung nagpapasugal, di ba? Breezy. Batada na. Palit mo ah. Diba? O, sige. Batada. Deal. Rodil? Bye na Ako, ako. ako yun, Rodil. Kudil. Saan ka na? Wait lang. Kinuha ko sa locker. Hindi tayo nakikita sa MS. Tangina naman kasi. Ang ina naman kasi. Na-check ka na, Maricoy. Kawawi, par. Tanay dana mo eh. Sold out na si Jok, gago. Ay, gago, naka-live ba yan, par? Talaga. Check yung live ko na kami. Sama Eagle. Tangina. Eagle yan, Maricoy. Ako naka-record. Puki ng ina. Tapos si Tumba ako na lang dropper. BA mo, Ha? Dave. Sige. Saan sige? 2K patay. Si Bakla. Si Bakla. Bakla. Makaruan mo, Dave. Reso putang ina mong bakla ka. Pag na-reso siya, makaruan mo ng ganon. Reso ka bakla, sabihin mo. Ganon. Reso ka, bading. Force punch. bahay. Hindi man lopin na force punch. Ayusin ko na yung ano ko. Autopots ko. Hey! Hindi na mamamatay yan. Ang ina pag namatay pa yan, par, dinaya talaga, par. 6, 5, Tara, lipat tayo. 3, 2,
1. So yung nagpapasa ko siya. Si ano, si Stephen 42. Mag-zip daw, Shout out, shout out. Stephen Porto. Shout out. Stephen Porto. Ka ng Stephen 42. Tang ina naman kasi. Ina! Tang ina. Hindi ko pala mahilig. Dana. Ano naman si Step. Ayun o, tama naman autopat score o pa. Galit na galit ah. Ito sa akin, no. Nag-on lang pag nakatigil. Pag pinindot, wala na. Wala na. Puta. Kaya naman kasi. Ano naman kasi? Yan ba yung ano, dalawang F6 Mitch? Hindi. Ayun. Hindi siya. Macro kay, macro mouse. Kay bag 6. Bag 6. Kay bag 6. Papagawa highlight si Toyota tsaka intro niya. Pag speed kick. Kaya lang. Tapos i-overlay natin yung mukha ni Jok. Pwede na i-1-7, gagi. 1.7. Tawad na yon. Gagi. Iisipin mo pa anong speed game. Sabi niya, name your price daw eh. 500. Pwede. Tara, lipat na. 56 na. Para makapag-autopat sa tayo. Tara, naka-ready na autopats ko ha. Sige ha. Sa. CD nyo, gago. Yun na lang. Higi. Kailan di DC? Oo. Hello? Tapak mid. Tapak mid. Boy, save na! Bili nga yung CD! Guys, bigay mo ka rin. Hindi tayo city boy. City tayo guys. Kita mo ba, Josel? Bilis na daliri ko na pwede na sa kaya po. Wasak! Cooking yun na mo. Ito na rin si Mitch. Siyempre yan, di ba? Ayan yan, di ba? May kagawad. Yan pa rin pala. SGP ng ano niyo. Tangan ng lambot ng number 8. Gagawa nito ang puta. Gago 1.7 yung HP. Ano to, Powdic? Ay, ilang ba yun? Gago lambot. Putang ina 1.756. Gago. Makiliti ka talaga dyan. Sino may gamit yung papunta? Tanda. Ha? Ba't kinimintay?
Game boy! CCTV ng MP to ba yun? Yung Oaks? Ay, yung Neves. Okay, pigay mo na, boy. Mute ko lang si Bossy eh. Puno ba kami? Okay, pigay mo na, boy. Gilang. Ay, nakapili kay City ha. Save tayo, boy. Tara, pasok tayo mid-base. Pargy natin para maglaro na tayo. Poking ina, bukas pa matatapos. Tagal ng loading unang pasok mid-base. Kapunta ka ng loading hype na. Pasok mid, boy. Ay, nakatry mid ta. Skating lang, boy. Tara. Skating lang. Dito lang, boy. Wala, nasa labas pa eh. Wait natin. Wait lang ah. Sabay-sabay tayo mage, boy, para wala may iwan. Ni-make up pa yung kalaban, guys. Wait lang. Ay, nakata nila maglaro eh. Takbo lang ito eh. Papa-spin lang dahil yan. Patramage na ba eh. Pile. 3 tantra pile. Huwag niyo pupuntahan yung bilog ah. Hintayin lang tayo niya yung Boy, tapos lalabas yan eh. Dito lang, gasolina lang ba eh. Gasolina lang. Pagalawin natin, palayin natin sa bilog. Gasolina lang bes, dito lang. Tingin kayo ah. Tingin kayo, nandun na yun, ready. Tara, tulak, bilog. Ito na, kalsada ba eh. Kaya cut nyo, kaliwagdan, angat. Angatin nyo ito bes, tara, katawan. Up, putong, kanya-kanyang takbo yung mga gago ba eh. Kaya linis ka, babae ba? Kaya bulin niya, magkalat kayo ba eh. Kaya kalat kayo, linis, pabol, baba. Baba bes, gasolinahan kita, ito tayo gasolinahan. Kaya mabayamit ka. Ito, puking ina mo, takbo ka ng takbo, gago. Pasok ka, Ella. Okay, gasolinahan babae, mag-ela. Papres na bes. Dami nag-apa ka. Pag ganyan guys, pagbitin nyo yung mission, tigit agad kayo sa EPS nyo boy. Tara yung Mr. Best, dito lang ha. Dito lang boy, scouted tayo boy. Scouted tayo nandiyan sa Helium Chaos boy. Tara, tulak el tayo boy, ready, 3, 2, 1, tulak na, bilog, tulak nyo kaliwat ka ng best, ready yan na 1. Pita mo lang best ha. Dali, tulak nyo ba boy? Okay, tulak pa best, tulak pa. Tulak, bilog boy, reso pa tayo ta. Reso, baka agad yung hindi marareso boy, hindi malang EPS nila, pasok yan. Phoenix, tatapak. Wala, hindi totoo yan. Reso pa tayo boy, pasok agad please, pangon agad. Pasok L ha, pasok L, dito na lahat, damage tayo guys. Tara galaw, gasolina, antrito, tara galaw. Tara pa, skating na boy. Skating best ha, baka makasalubong HR boy, bilis. Skating pa. Skating macro, wala nang gigit na dito lang oh. Ayun sila sa taas oh. Bungad lang boy, dali, angatin agad natin to, kanan nagdan. Papitig image guys, saka tayo 3, 2, angat, tapos yun, tulak yun na, ready 1. Dali, nakabang oh, 2, tutok butas boy, tutok. Dali, tulak pa, wala nang pupush, macro ko lang, andyan chaos. Para, tulak tayo 3, 2, 1, tulak chaos boy, macro ko, tulak. Par, ready 1. Dali, putong ina mo na explosion ako nun. Kaya tulak pa ba ito? Best, nasa upper, ang dami nagkakapang boy, nagpa-image ako sa skating ah. Tulak pa. Tulak pa boy, pareso ako. Upper lang. Reso pa tayo lang boy, balik, wala pa.
Down na reso guys. Pareso, wala. Makro. Dikit nga makro, bay. Makro. Ayun yung Phoenix, bay. Dumikit ka si Gebis. Puking ina. Ayaw nyo ba ng clash? O, balik. Aperar, makro. Baka na yung mga namatay, bay. Tapa kayo ng Ardali. Baka na yung miss tayo. Pasok kayo, R3. Tulak Araral 1. Tulak base. Baba agad. Baba. Dali. Baba pa. Tulak pa. Pabilog. Pabilog na guys. Pasok ka rin mga namatay. Pasok Arbay. Kaliwa party. Ito sa Ay, bilis guys. May mga solo FS ba? Ba't may gawa pa kanina? Nagpa-MH ako sa skating May solo FS ba guys? Ano? Compress boy. Hindi ito na lahat. Try MH tayo please. Try 3 ito. Push nga boy. Kaliwa. Lower ragdan muna boy. Andyan na ata. Lower ragdan. Lower. Andyan na sa taas Angat nga 3. Ito na tanga tulak agad. Tulak. Pamid. Kabila. Wait nga. Balik nga boy. Wait lang. Magulo. Tara pamid best. 3 to. Tara pamid. Pamid boy. Huwag dyan. Walang kababa. Okay, pamid. Dito lang best. Pakro ko lang. Papayamid siya Papayamid siya boy Andiyan na HR sa baba. Babay muna natin HR. Remis ta Baba. 3 to. Tara baba. Kaliwa. Dali. Tulak boy. Tulak. Papulis Dama. Putang inang yan. Takboy ng pota. Balik nga. Par. Get. Tulak. Ready ang 3. Tulak angat na. Taka na. Sa likod pala yung Phoenix. Angat face. Kaya angat. Linis pa. Linis pa boy. Wala compress nga. Ang gulo Ayan na sel. Dito lang tayo. MH muna boy. Dito MH. Pamid tayo boy. 3 to. Tara pamid. Okay. Lower. Angat. Arko nga. 3 to. Tara. Arko. Bilis. Upper lang Macro boy. Baba tayo best. 3. Ito ang baba. Kanan. Tulak nandiyan kayo. Boy kanan. Kalsada lang. Kalsada bis. Macro. Kalsada. Tulak 1. Dali na tornado kay pronto. Kita. Okay, tulak na babae. Tulak to bis. Ba't nagdamo kayo? Kalsada lang boy. Dali. Kalsada pala. Tapos tayo. Sama-sama kasi po. Bangan na ba Bangan na. Takbot na yan. Wasok tayo. Bangan nyo na bes. Bangan na. Tapak mid lahat. Tapak mid boy. Sayang tornado ko. Yawa. 3 to. Tara pasok mid. Bala kayo maggulangan dyan. Pasok mid. Pasok mid. Dali MH ka boy. MH. Chabol tayo. Tara. Pile 3. Tom, pile na bis. Pile. Dali. Damo. Ipapagasolinahan boy. Gasolinahan bes. Hanggang ambulansya. Ambulansya bes. Ambulansya lang. Ambulansya lang base, huwag nyo nabulin yan. Dali, papal tayo, pupusta natin bilag Tara 3, 2, tulak, bilag, tulak na ba? Tulak. Naglabasan ng puta. Balik nga, lawaragdan. Lawaragdan, bilis, huwag na dyan. Papayamin siya ko rito. MH tayo, boy. Unahin natin HR. Dito lang tinatakbuhan na din tayo ng Chaos gago. Nakakuha ng gala yung mga tapa. Bilog ba? L. 3. Tulak na bilog ba? Tulak HR lang to. Ready 1. Tulak bes. 2. Tulak agad. Mamamatay pa kayo dyan. Tulak pa. Balik na. Gasolina na bes. May namatay ba? Gasolinahan. Galaw agad boy. Galaw. Pakapal gasolinahan pa PMH Gasolinahan bes. Gasolinahan pakapal boy. Bilis. Scouted kami. MH nga. MH boy. Tara pa skating 3 to. Tara skating. Skating na bes. Dali. Klaseng na rin Skating muna. Pasok muna skating. Pasok. Macro. Pasok. Dali. Pasok skating boy. Dali. Tulak 3. Tara push na. Pabilag 1. Pabilag boy. Dali. Na-tornado na sa loob Pasok pa. Pabilag. Mami, iwan nyo na yung mga nakatagos dyan. Harapan nyo yung ligod pag nasa bilog na kayo. Harapan nyo yung ligod. Di ba? Wala. Puro archa na lang to. Puking nila. Dali. Pumasok Phoenix boy. Bilog lang. Pasok min naman tayo. Dali. Hindi ko na bilangan to. Ready. Itabol na to. Itabol na boy. Itabol na. Dinis pa boy. Bilog. Dikitan nyo agad base. Dali. Bilog na. Puking ina.
Ang tagal dumikit eh. Dali, andyan na yung skating harap po. MS nga ta, ha? MS, tulak, 3 to trapos ngawan. Skating boy, push nyo na yung skating. Push pa, harap kaliwa. Wala na, balik bilog, balik. Balik, pasok medyo mga namatay boy. Tagal eh, pukin na kayo na maka-swords mo to. Padumikit agad eh. Pasok mid. O try skating galaw, 3 to tara galaw. Scouted tayo eh. Dito lang, skating lang bay. Sige lang kung nasa ba sila. Pelma. Makro, tingin, dali. MS ka. Hard left tayo, pabilog ha, 3, 2, 1, tara, tulak. Wala kang MS. Bay, kaya tulak, bilog, tulak na bay, tulak, dali. Andiyan ka, kaliwa nga, Phoenix muna, ready one. Pasok Phoenix lahat boy, dali. Pasok pa. Pasok pa boy, pasok muna ha. Harap lang butas, boy, wala mo na lalabas. Harap butas, ready, bilog naman, 3, tulak, bilog. Bilog boy, ready sa kayo sa. Bilog, ready, tulak, 3, to trapos naman. Dali na. Ay, narangan. Dali na. Wasak. Bilog lahat na boy, bilog. Bilog bes, pasok mid agad yung mga namatay bes ha. Beso tayo, okay, pasok mid ha. Palag pa. Putang, ina mo, sinasakal ako. Pasok mid lang bes ha. Sebok nasa gitna, Sebok nasa gitna guys, nasa bilog. Pasok mid lang. Dali, pasok mid pa boy. Sebok boy, tsaka yung risky oh. Pasok mid, wala na, lumabas na. Boy, huwag kayo buffs ng buffs. Pansinin nyo kahit wala na kayong buffs, gagi. Ma-cancel nyo lang. Try MS tayo guys. Tara, pile boy, 3 to pile na. Pile, damo lang. Balik, aperagdan boy. Kaliwa, angat tayo dan 3. Angat na, ready, 1. Up, tinornado na ay boy, 2. Angat, pasinin nyo yung base, angat pa. Angat, liliban tayo, 3 to liban. Liban na boy, iwan nyo na yung mga namatay dyan, wala magre-reso. Sa baba, balik, upper mid. Gago, ala ko dito dadanay no. Mga tropa nyo nasa baba oh. Scouted tayo ha, makro ko lang, upper lang ha. Besin yung mata, upper lang Sa baba na. MS nga boy, arko tayo boy. Tara baba, 3, 2, baba na, huwag na arko, baba, ready 1. Tulak, nag-press na boy, tulak. Huwag magpa-filter, tulak boy, dali. Tulak pa bes, hanggang pulis boy ha. Hanggang mo na siya, hanggang pedes. Dali, tulak pa bes. Utang ina mo, breezy, gago ka ba? Linis pa boy. Boy, abulin nyo na, sakalin nyo na sa agdan ha. Linis pa, pasok medyo namatay. Galaw bilog ha, 3, 2, galaw, bilog. Ang aga nyo dyan bes ha. Bilog, Phoenix sa Red 1. Tingnan mo, nagbakay, di ba? Kaya tulak bes, tulak pa boy. Tulak, bilog, pasok medyo pa. Bes, bilog na lahat. Bilog na lahat boss, wala na may iwan ng pedes ha. Bilog pa. Bilog pa bes, bilangan nyo to, tirahan nyo pag tumira boy. Sapak-sapakin nyo bes. Ayun o, gumagalaw ng swordsman ha. Pukin ang ina mo. Kaya linis pa boy, sa pumasok boy. Linis pa bes, pakilinis. Guys, yung brawler, mamaya na kayo mag-buffs. Pakilinis, pasok mid lang naman tayo boy. Buffs tayo. Try MS tayo bes. Finisan. MS boy, tara kaliwa, 3. Tuwang kaliwa, upper. Angat muna, pakapal sa taas boy. Pakapal sa taas, dali. Dali bes. Pakapal, liban, 3. Tuwang liban na. Tulak bes, wala mag-hesitate boy, diretso nyo boy. Tulak, ready 1. Tornado ni Senpai oh. Putang ina mo, walang pumansin. Kaya diretso nyo bes. Diretso nyo boy. Sabi sa inyo, wala magtitira. Bakit? Yun lang. Ang ina, kulit. Tutok butas guys, tas tagos. Ginagawa nyo yung Senpai, hindi nyo si pinansin boy. Nasipa ako sa hindi namatay. Tapael boy. Bilisan nyo boy. Tapael. Na sumigaw yung sira. Tapael, bilis. 3 to tara, paso el boy. Paso el. Lemage tayo boy. Pops kayo. Dali, habol tayo. Andiyan yung Phoenix ha. Dito lang kayo. Ay, miss tayo. Tara, 3 to, tara galaw na, pagdan. Pagdan boy, ito patay nyo to 1. Up, ito pa, 2. Ay pa, HR pa boy. Tulak nyo bes, tulak nyo pa. Tulak nyo pa bes, tulak pa. Laragdaan ka lang. Gasolinan boy. Gasolinahan lang lahat ha. Gasolinahan lang lahat, wala na habol. Bes, dikit na. Gasolinahan pa. Dali, gasolinan pa. Babalik tayo bilog ha. Wait lang, baka lumabas eh. Wait lang guys. MH na boy. Saan yan? Galing na. Layo ah. Tara bilog L, 3. Tuan, bilog L. Tulak, bilog. Tulak nyo na bilog boy. Wala. Balik. Tang ina, lumabas. Lawaragdan nga muna. Angat na. Huwag nyo na bulin yan guys. Angat. Kaya liban boy. Gitna ka lang muna bes. Makro. Babalik na. Pumasok HR boy.
MH tayo guys. Gayaan nyo sila, tatakbuhan lang ng Phoenix. Balik tayo bilog. 3, 2, balik L, bilog. Balik L, yan. Ano, magbaklaan kayo dyan. Tulak L, bilog boy. Bilog, tulak nyo. Ready, yan na, tulak 1. Up, tulak agad guys. Ipa, tulak pa. Alikus ng HR, gago. Naglabasan yung iba. O, trapa mid na bes. 3, trapa mid. Gago, pilin sa alim mayor ah. Di mo nakita? MH ka na bes, sabol ka na lang muna. Pamid boy. Ayan, slow na, patay nyo ha. Patay nyo boy. Okay, patay nyo bes. Macro, pedes. Macro pa. Macro, pedes boy. Pedes bes. Pedes ah. MH tayo boy. Nagtago, puking yan. Nagtago yung mga pangit boy, patay scatter nila gago. Dito lang bes, wait lang ha. Babalik tayo boy. Damadaan, 3, tara balik. Yan sila magtago, puking ina niya, balik. Okay, pagda na. Tarahan nyo boy, pagda, ready 1. Up, wala mo na angat bes. Ready, 3, 2, angat na boy, angat na. Angatin nyo, wala magtitira back boy, angat tulak 1. Up, iba, dali, pasok na boy, pasok. Oh, wala na abol boy, balik, reso patay. Balik, upper boy, Phoenix, bababay natin ha. Reso patay. Ready. Macro ko, huwag nyo na babayan, macro ko, dali. Macro ko, MH nga. Wait lang, nasa likod natin yung KS boy, unahin natin yung KS. Ayan. O, tara, likod boy, balik, pamid, 3, 2, tara, tulak, pamid. Pamid, nakita ta, huwag na babayin natin, Phoenix, 3, 2, 1, balik, baba, Phoenix boy. Baba na, Phoenix, best, ready 1. Up, ipa 2. Oh, lawaragdan lang, tapalan nyo, KS boy. Reso patay pa. Hindi sumunod. Oh, wala silang kalaro. Okay. Ayan sila boy, lawaragdan lang, lawaragdan. Dito lang tayo, bis. Wala sila laro, gago. Paikot-ikot lang sila. Reso nyo, boy. Tapal yun na, ready 1. Up, tapal, bes. Angat na. Angat na, boy. Puki ng ina, tanga. Wala kayong kalaro. Walang kalaro, bumaba. Puki ng ina, baliw. O, lilis, baba lahat, boy. Pasok, may namatay ba? Pasok, guys. O, tara, pabilog. Pabilog na, boy. Nabaliw, gago. Putang ina, commander yung tanga. Ito, bilog, ready 1. Up. Minakase, 2. Ang ina mo, kukunin na lang yung makasi ko, boy, no? Sarap. Dinis pa 8. 7. MH bilog. 6. 5. Dikitan. 4. Likod bilog. 3. 2. Ready. 1. Pita mo na, bes. Ito na naman yung gusto nilang latratan. Ang ina nyo. Ito, Obi ba? Pukin ang ina mo. Pasokin lang yung mga tayo, virus. 7. 6. Phoenix to. 5. 4. 3. 2. Ready. 1. Phoenix guys, dikitan nyo yung brawler na malalayo, mga Texan boy. Okay, dikitan nyo pa guys, pasok kayo lang naman tayo boy. Okay, pasok kayo, putang ina nyo. Pumasok kayo lahat dito, pagsasakaling ko yung mga nanay nyo eh. Pasok kayo boy, patay nyo pa, may mga pula pa boy. 8. 7, MH bilog. 6. 5, MH boy. 4. 3, galawa. 2, ready. 1. Up boss, ang layo nyo masyado boss, nasa boss na kayo boss. Bilog lang tayo boss, daliligod bilog pa oh. Pwede tulong dito guys oh, yung breezy oh. Gipalinis pa boy! Phoenix pa! Hindi ko na bilangan guys! Yung senpai sa gitna. Nakita mo na Phoenix ready 1. Phoenix guys! Phoenix! Unahin niyo yung mga nasa sulok-sulok boy! Para iwas cancel boy! Dali! Nasa bus HR boy! Likod bilog muna lahat! Pasok kayo namatay! Ready! Likod bilog muna guys ha! Likod bilog! Pasok kayo na ready 1! HR boy! Lumulubog oh! Diba? Gipa! Pasok kayo lang! Resto tayo bes! Resto tayo! Wala na! Bumitaw na yung KS boy! Pinangin na! Andy! Pasok lang guys. MH tayo guys. Tara, andito na lahat na. Lang, may gumagapang pa sa labas. MH nyo ba, SU nyo ba? Galaw tayo ba, kanan, 3. Kung anong at dagdag kanan, nagpar. Baba, bis, baba. Low mid. Kanan, par tayo, palawar tayo guys ha. Palawar. Dali, palawar, walang sisilip po ya. Lor. Papay-MH agad daw, lor boy. Nag-flash. Dali, abot pa tayo, bes. MH lang. MH. Angat tayo, 3. 2, angat na, pakanan. Angat, pakanan. Dali. Ito lang, angat na lang pala. Pabilog na. Pabilog. Tulak, bilog, bes. Tulak yung bilog, bes. Okay, bilog pa, ready. Anawan. Up, lubog. Natornado ko kaliwa. Gagawasak na, boy. Tulak nyo, bilog lahat, guys. Okay, pabilog. Maligro kayo na HR, bes. Reso pa tayo. Okay, bilog pa. Pasok ka agad dyan, di marareso, boy. Pasok. Pasok, R. Wait lang, may tropa pa tayo sa labas, ha. Pasok, R pa. MH tayo, guys. MH tayo, ha.
Tara, baba. 3. Tara, galaw. Baba ulit boy, low mid. Ano masiw? Upal. Low mid lang. Papayamage na ako dito guys pag compress ha. Tara, image tayo boy. Tayo skating ha. 3, angat na. Diretso nyo ha. Bilog boy, maliliguran tayo. Diretso nyo ha. Wait, wag. Kaliwa. Nandiyan sila sa kanan ha. Makro boy. Tara, pabilog. 3, tara, pabilog. Makro guys. Pabilog. Wala. Dito lang makro. Pedes lang. Nasa labas na gago. Wait lang guys. Started na tayo ni Maro po. Kinakain inuuso na tayo boy. Tara, kaliwa lang ragdan. 3, tara, kaliwa. Tara, angatin natin boy. Angat lang muna ha. Wala mo natutulak boy. Ready 3. Angat lang. Pwesto sa makro ko boy. Tulak 3. Tara, tulak 1. Tulak na bes. Tulak. Gago, pinansin na ka boy. Tulak nyo boy. Okay, magpapatupal. Tulak pa. Reso pa tayo boy. Reso. Wala mo nang babangan. Reso. Maray ba namatay? Makro guys. Makro, dikit. Baka nandiyan magagaling sa ilang HR ha. Dikit pa. Reso pa tayo boy. Tapakail yung mga namatay boy. May style. Baka na kayo yung mga di mareso. Baka na. Tara pa L3. Pail na. Tapakail na muna guys ha. Upper. MH boy. Tara baba. 3. Tong baba. Kalsada daan boy. Kalsada. Kaliwat kanan bes. Tulak nyo. Bilog. Tulak 1. Dali mo lang taga-tornado. 2. Nag-miss ako kay B-boy. Tulak bis. Tulak pa. Bonyo. Pasok L lang naman tayo bes. Pasok L. Pasok L, gagot. Matay pa. Nag-miss yung makasi ko. Wait lang, loading ako guys. Ba't ganun? Ang bagal, gago. Teka lang guys ha. Unang loading nga ito, mabagal na. Pasok L lang naman tayo ba? Gagong tagal ng loading ko guys. Shit. Masarlat. Miss ta ha. Gago, wasak sila sa Phoenix ha. Tara 3. Tuan baba bes. Baba nasa Arlat boy. Baba palomid na tayo boy. Wait na natin yung next pasok nila. Kanan base, kanan low mid. Low mid. Bagal ng loading ka bis eh. Saalid nga natin. Saling yan kayo guys. Kaso nananak boy. Sa nag-class tank na pumasok na ka. Gagawasak din sila oh. Dito lang bes ah. Bas pala ito. MH tayo boy. Pakara. 3 to trap palawel. Palawel. Pag pinasukan ng Quezon boy. Angat. Balo mo ba yung HR eh. Angat bes. Angat lang muna. Angat. 3 to trap. Kaliwa. Padlat. Tulakan. Padlat nyo. Nasa bilog yung HR boy. Tara bilog. Bilog na bes. Bilog. Bilog. Makro ka boy. Makro. MH tayo guys. Tara kanan boy. Rito tara kanan, kalsada lang. Yung mga nauna boy, nandiyan kayo sa kalsada lang bes. Kalsada. Tula, kalsada boy, nandiyan. Nakapupush natin boy. Rito tara push 1. Dali, pinapansin talaga. Tulak na base. Tulak nyo, wag mo subay yung tingga. Ako pinapansin ako base. Hard left ka. Sa gitna ako na magigitna. Tulak nyo boy. Gereso pa tayo boy. Kaliwa base. Balik. Bas lang. Pareso nga base. May reso ba kayo? Bas. Sensitive yung marareso. Press bus boy. MH gar. MH boy. Tara galaw na tayo boy. Pamid 3. Tuan pamid. Pamid na base. Pamid na. Wala. Pamid na ba? Tara parna. Angat nga kanan nagdan base. Angat. Liban pa base. Kago, mulan ng daon, kawawa yung lighting oh. Liban boy. Sarap ng blinks ngayon base. Liban. Upper muna ha. Upper. MH tayo boy. Dali. MH. Baba tayo. 3. Tuwang baba pa kaliwaan dyan sila boy. Nakatalikod. Dali. Tulak nyo. Kaliwa. Ready 1. Kaliwa boy. 2. Natornado ko gagawasak yan. Nice one. Ganun dapat follow up boy. Tulak nyo base. Para buhay ako. Diba? Kita nyo lang patayin yung tornado ko. Okay nang inahabol kay Badit. Matanga. Okay nang ina na ito mga to. Mga burat.
Upper boy. Reso pa tayo, bes. Reso pa tayo. MH tayo, boy. MH. Atara baba. 3 to tara baba na. Lomid. Dali, loyal na. Ingin na, Andre. Nanonood, please. Rinig niyo ba? Hindi naman gano'n sa'yo. May ina. Loyal. Wala, bumito. Balik, low mid, 3. Tuan, balik, low mid, boy. Low mid. Palar, guys, palar. Puki lang yan mo, papayamin sa ara. Dali. Palar pa, boy. Galit na. Nahabol ka. Main ta. Tara, atar, boy. Dali, 3. Tuan, angat na. Kanan ka ating, yan, dito. Angat pa, tulak na, bilag. Nagkaaway sa bilog yung dalawa eh. Okay, bilog, base, bilog. Tulak na, 1. Up! Tulak 2. Gago na kung ano Toyota yung mga kasigaw. Base po, ang dami nun ah. Balik crossing, boy. Balik crossing. Balik, nasa mid sila, gago. Balik na, crossing, guys. Hindi alam na scatter kung saan yung away, boy. Naglilibat na yung kesa. Tara baba tayo, boy. 3 to tara baba. Yan sila, bes. Tara, lomid. Gagi, scouter nila sa taas lang naghahanap eh. Loyal. Dali, loyal, guys. Loyal, boy, dali. Papayamin dyan rito, ah. Ina, jogging tayo, ha. MH tayo, boy. MH, tara, angat na, boy. 3. Angat na. Kaliwat kanan pag-ahon, ha. Bilagyan nyo kaliwa pag-ahon, boy. Tulak pabilog, bes. Yan na, tulak bilogan. Up. Ina mo, dito ka nagbaba. Tulak pabilog pa 2. Up, dali na, tornado ulit na. Puking ina nyo. Tulak pa, boy. Linis pa, bes. Pilabasan sila ng Phoenix, tapos pinatay natin sila. Kawawa. Linis pa, boy. Pasok yung limahin din na reso. Dito na lahat. Tara, MX, guys. Dali. MX tayo, pamit naman. 3 to pamit. Damo daan. Marami tayo, guys. Naiiwasan tayo. Pamit pa ba eh? Kaya pamit pa. Skating na. Stop over skating tayo, bes. Skating. Skating boy. Dali, bilog. 3. Tatrapasok na bilog ta. Bilog na 1. Up. Nauna pa rin HR sa kanila pumasok. Base po kayo. Hindi ko. Palinis pa ba eh? Oh, nila ba yun? Ba? May stabay. Kanan bes, makro, 3 to kanan. Kanan, tulakan dito na, tulak nyo, kaliwat kanan bes. Tulakwan. Up. Tinornado, puking ina mo, taka talaga. Linis mo ba, ilinis pa, reso patay. Yung mga nasa gitna ba yung mga tamagos? Ipa, makro bes. Tang ina demonyo yung nagreso sa risky, wala lang ang MMR yan. O, huwag yung papatayin yung secretary ba ya? Papasok medyo mga namatay, balik bilog. 3 to balik. Skating lang bes. Skating. Pasok medyo mga namatay, boy. Gapa kayo. Okay, papasukin yung kalaban, bes. Ay, pumasok. Gapang, light speed lang, gapang, guys. Ako nag-full pops na si Tero doon. Tara dito. Ini Andre Manuel. Yung hindi nag-side? Miss Tabay. Outed tayo. Balik tayo pa. Para mo, boy. Kaya mo sila mag-jogging, puwingin. Jogging din sila. Parbes. Ina-kasing-clashing nung dalawa eh. Ang nipis na pares, babaran pa. O, balik kitna lang, boy. Saan yan, El? Balik tayo, mid, ah! Bilog, boy! Ready? Wait lang. Tara, 3, tara, mid na, bilog na. Bilog. Bahala na kayo sandadaan, basta bilog, boy. Dali. Bilog, skating nga muna. Kaliwa, aldat niya, huwag tayo nag-skating, boy, nandiyan kayo sa taas. Dali, pabilog agad, ah! Pabilog agad, boy, pabilog na, baba na, boy. Harap likod, pupush natin yan, makro ko. 3 to push 1. At dali, putang ina mo, napindot ko yung hook. Gago ka, tulak na, boy. Tulak pa. Diba ka dyan, waited? Putang, uy, bawal yan, ah. Tumukombo ka. Fucking ina mo. Linis, papasok medyo mga namatay. Dali. Kayo na yan. Asok mo pa. Putang, uting bobo ka. Tayo, boy. Tara, MH boy, dito na lahat. Guys, sunduin nyo na lang tropa nyo boy. Tara, file. 3 to file. Hindi. Okay, andito ata yung dalawa. File. Okay, diretso nyo bilog boy, lumipat, gaga. Okay, diretso nyo. File, wala.
Ito, tulakan! Okay na rin. Gago, naglabasan, putang ina. Ito nakakuha ng 3 boy. Wala na ka mapatay, pababa na ako ng pababa. Makara boys. MH. Tara. 3 itong tara, baba. Patay niya ito, base. Angat, bulin niya, bulin niya. Tara, dito tayo daan, base. Dito ba, ipo ka ng ina mo. Gago, balik ka. Walang ina mo. Balik ka, boys. Katid tayo, nandiyan sila sa taas, ha. Balik, guya sila kayo. Tara, angat tayo, bes, ha. Ready, 3 ito, tara, angat muna. Angat muna, boy. Angat muna, bes. Tula ka. Wait lang, angat lang, boy. Makro ko, pesto kayo. Tutukutas, oh. Tutukan nyo si Gobi, bes, oh. Tutukan nyo. 3. Tulakan. Tulak na, boy. Tulak na, boy. Tulak na, bes. Sabayan nyo yung bilang ko, boy. Okay, inang yan. Ang tagal nyo naman, bes. Reso ka tayo, boy. Balik nga, Pel. Baka na yung mga namatay, boy. Balik na, Pel. Pasok yung mga namatay, bilis. Kita na kasi maglaban. Ayan, yun na yung dalawa. Pasok. Tangina, tinatakbuhan nga rin kami. Hindi ko pwede abulin yan. Uy, gusto. So, naglag yung CCTV ma. Nagang. Okay yun na ma. Hello, gago. Nagang yung CCTV. Hello. Nagang. Ay, mista. Tropa mid, 3 to tropa mid. Yung CCTV mo saan, nagang? Presyo siya eh. Ha? Presyo. Hindi, mahawak Out natin. yung CCTV sa nagang bay. Gusto niya mid? Makro. 3 to tralinis baba muna. Nasa taas sila baba. Linis boy. Makro. Lower ragdan kaliwa. Angat ha. 3 to tra. Angat muna boy. Wala mo natutulak. Angat. Makro. O tra 3. Tulak. 1. Get tulak ni boy. Gay sinipan na obis oh. Putang ina. Gago. Alay lang ako mga tanga. Puking ina niya. Reso niya obis. Baka mapensi magre-reso sa akin. Pumasok ka muna sa loob. O reso pa tayo boy. Upper mid. Tanga. Alay ko yung katawan ko. Puking ina niya. Wala akong pakialam. Kahit nagpapa-MMR ako, mga burat ba na? Ang nasipahin niya akong lahat. MH boy, gagayari kahit Toyota, buking ina. At Rafael boy, Pael, nawala yung CCTV natin eh. 3 to Rafael, bes. Get Toyota, diretso mo yan. Pael boy. Pael pa, get babay niyo. Pael na, pabilag na boy. Tulak, bilag. Baka nandyan ha? Wala? Andyan nga, tulak pa, ready, 1. Up, get tulak na pa. Tang ina mo. Get tulak pa, bis. Phoenix na sa likod. Get Phoenix, sa likod ha. Bilag. Bas lahat, bas. Makro ko, bas. Makro. Pasok yung mga namatay. Get pala. Pasok muna. Yeah, pasok boy. Pasok muna. Ayan na, Phoenix boy, tulak 1. Up, tang ina mo rin sa nang ginagawa. Bobo. Balik. Sila diba? Bobo. Tang ina ka. Wasak sila oh. Bobo mo rin po. Ang ina mo. May sabay. Gala, pamid tayo. 3 to tra pamid. Kalsada lang, bes. Nagawa natin yung scatter, boy. Phoenix, scouted ko. Gi. Kalsada lang. Masisilip yan yung scouter, boy. Huwag na kayo dyan, bro. Tara, tagos. Hanggang pulis, boy. Papulis. Huwag na kayo tago kayo sa scouter, boy. Gi, papulis pa, boy. Dito lang, ambulansya lang, boy. Papayamage mo na, Ano yung CCTV, bes? Ay, mista! Tulak ka! Damo, 3! Damo. Tulak, boy! Damo, tuloy! Ito! Tulak pa! Damo! Par na, boy! Par! Umangat, boy! Get! Pedes muna! Nasa taas, ha! Pedes! Par na, ha! Wala na? Balik! Likod! Makro! Likod! Gilang! Angat na, bes! Wait lang, boy! 3! Tuan, wag, nandito Phoenix sa baba, boy, damo tayo, 3, tuan, damo, gago namatay ito, kaya damo pa, sa pumunta yun, damo yan o, balik ang potag eh, nasa likod din kayo, tulak nyo muna Phoenix boy, tulak, tayo, ito, tulakan dawan, gago, tinornado na kayo base, lagi nyo tatandaan yun, puking ina, angat, tapal baba, bagal boy, trababa na, 3 to trababa na boy, ang bagal ng iba, nakat na eh, puking ng inang, may nag-report na nasa likod yung gayos, boss. Baka na ba eh? Yeah. Tulak pa mid boy, pasok mo yung mga namatay. Yun, na-splashan pa ako. Lalo. Okay.
Nag-i-speak na. Naipit yung pots ko. Ako lang namatay sa mga kasama ko. Okay, ang lala. Yung MC sali niya ba yung nag-goal? O, try MC tayo boy. Trapael, 3 to Trapael na. Please started sir. Hard left boy. Hard left. Kalsada lang base. Then, ito mga NPS mo ba? Kalsada lang, dali. Wag na mong fight assist cutter, boy. Kalsada pa, dali, paggasolinahan, boy. Gasolinahan, base, papal. Gasolinahan, boy. Gasolinahan pa. Papapitik na kayo, miss, dito. Ay, miss tayo, boy. Diretso to, tagos, A3. Tagos yun, nandyan, boy. Tulak na, diwan. Tulak, base, tulak na tornado ko, gago. Kipa, lubog na, base. Tangina, sayang talaga tornado ko. Lubog na kayo ni OB, base, oh. Tulak pa, boy! Lower ragdan lahat, base! Lower ragdan! Tingin likod! Baka na yung mga namatay, base. Puro epes na yung nakikita ko dyan, magsiwa kayo, boy. Tulak na, pabilog na. Pasok yung mga namatay, dali. Chito yung ito nagawa na. Pasok, boy. Pasok. Nagawa si Toyota, makara ko! Tinakaparte na, makara ko si Toyota na sa puno. Okay na, ataramis na. Trapamid, 3 to trapamid na. Fail yan ah. Fail. Balik, nagdan. Angat na boy, angat, liban agad. Liban na, tulak na radyoan. Dali, nauna, 2. So, Kawawa sa kasabay. take kayo sana din ito. Balik, nagdan boy, nagdan yung kaya balik nga agdan. Balik, ape nagdan pail. Makro ko, balik. Tapalan niyo butas boy, ready. Tapal, tulak 3. Tuwatra, push na boy, tulak naman. Tulak pa, 2. Tulak, tornado, Edgar. Ipa, dinis pa. Baka mga namatay na subay, balik tayo, pail. Dali, 3. Tom, pail. Pail, bes. Dali, pasok yung mga namatay, boy. Dito. Felix mid. Yaman. Ito, 8. 7, MH by 6. 5. 4, tikitan nyo na. 3. 2, ready, 1. Hindi lumabas yung iba. Tapay sa alam mo eh. Gago, sinakal na kayo dyan sa bus. Ayaw nyo kasi tumikit sa bilog eh. Mas marami kami nasa bilog eh. Tangin na kayo nyo sumama, base. Tas nga. Pilin, huwag yung bitawan. Ito yung bok na to. Ipa, sebok. Nice one, gipa. Okay nang ina nyo. Kami lang ni Pilin dun sumakalo. Pasok kayo. Ang dami nyo namatay sa bus. Gago. Kakatago nyo, boy. Nalulubog kayo. Kami tong prit. Kami sa likod ng bilog. Okay lang yan. Pasok kayo pa ba? Namatay. Isa pa to. Papasokin ulit natin. Gusto pa eh. Gusto pa? Pasok, puking ina nyo. Ina nyo. MS Tabay. Dito diretso sa inyo. Ito, nasa bilog oh. Tara pamid na, 3 to tara pamid. Agdan bay. Agdan, nasa kaliwahan. Agdan na, wala muna, angat nga. Tara nga, 3. Tangat. Liban, base, liban. Tayo sa inyo. Upper lang muna ba ha? Upper lang pa pa yung Chavez. MS tayo boy. MS tayo. Nakita nyo itong Argo boy. MS nga. Diba? Tawarin natin Phoenix ba ha? Tara 3. Tulak. Ready 1. Tulak boy. Tutok butas lang yan. 2. Tulak. Oras pa tayo. Harap agdan. Harap pa. Harap. Tapal. Bababa tayo 3. 1. Bababaan. Mas magaling kayo tumutok dyan boy. Puro tayo. Pukin lang yan. Magaling kayo tumutok dyan bes. Nasisira nga lang mouse nyo minsan. Balik, likod, angat! 1! Makinig! Angat pa! Diba? Pukinang ina nila. Reso pa tayo, bay. Parang wala na bawas, oh. Binaysikan, bes. Tangina, wala ka na patay. Dito na, boy. Tama na yan. Wala na kalaban, oh. Angat na lahat, dali. Ito patay. Pasok medyo mga namatay, boy. Baba ka tayo. 3 to trapay spot. Pukinang inang dami nakatapak sa mid. Ay, magsipasok, boy. Ito lang kabilang, 3 to trapos 1. Dali oh, pakin yan. Okay lang, ina mo na pala ako. Spot, pedes. Pedes boy, putang ilang dami namatay, bes. Ang cute nyo pala ron. No? Okay lang. Pasok mid boy, bakit tayo makagalaw niyan, bes boy? Galing. Pasok mid pa. Pasok na boy. Wala na. Papagalaw ko na to ha. Miss ta. Macro Abis. Andiyan na sa kaliwa, Pilin. Gago nandiyan na. Uy, macro ko muna.
Tangin na, ayoko magpauna. O tara, tulak kaliwa. 3, 2, tulak, papetis boy. Tulak, ready 1. Up! Pukin ang ina, mga taka talaga! Ay! Ang bobobo niya, bes. Pukin ang ina na ito, mga pukin ang ina, mga taka-taka-tanga, oh. Balik, likod doon si Ebok, oh. Ebok. Tangina mo, nasa amin yung tunay na Ebok. Balik, mid boy. Dali, makro ko, spot. Nasa amin tunay na Ebok, eh. Spot, boy. Press, nandito na lahat. Pasok, medyo mga namatay, bes. Papasok ka pa kayo rito, boy. Dali, papagalaw na. Seryo na lang, boy. Dikit! Light speed, dikit. Hello, guys. Na-cancel pa yung light speed. O, tara, MS, boy. O, tara, galaw, pakaliwa. Trito, tara, kaliwa. Angat ka, dan, des. Angat. Angat po yung pugi ng ina mo, ha? Yan, liban, des. Liban. Patayin nyo lang to, ha? Babalik tayo, mid, ha? Balik, boy. Balik. Baba tayo, trito, tulak, bilog. Bilog. Tulak, guys. Tulak, anawan. Up. Tulak, base. Tulak nyo. Wala na? Preso nyo yung chama. Ayun, sa likod na HR boy, macro ko, 3, tara, kaliwa. Pwede tornado. Binakasi pa. Dali, tulak nyo, pabas. Nandiyan ako kayas boy. Pedis pa, base. Pedis pa boy. Ang dami nagapang, ha. Ayun na, kaliwagdan, ha. Nasa kaliwagdan, base. Hindi buwabaw. Putangin ako ma-under boy. Tangin na mo. Trauma inabot. Puking ina. Gago, tinitrade ako ni Tanda. Puking ina mo. Miss tayo boy. Pupusin natin yung Laragdan. Puking ina nyo. 3, trangat na katawan. Up. Yung nasa hagdan, bes. Natutukan nyo nasa hagdan. Angat boy. Tutukan nyo nasa hagdan, bes. Yun lang. Tang ina nyo. Nasira na naman yung mouse, diba? Mas tira yung trash talk natin yan, guys. Puking lang ina ng mga second wave ko, boy. Ay, tutukan nyo hagdan, bes. Baan na, boy. Baan. Gapang pamit, bes. Di, wasak pa rin sila. Papang mid lahat. O tara, pasok mid ka, boy. Pasok mid. MS tayo, boy. 5 4. O, galaw, ha. Tara, 3. Tara, Pail, angatin nyo lang maragdan, boy. Baba na, huwag na kayo duman dyan sa taas. Baba. Angat yung iba daw, duman sa taas, boy. Gaya, cornerin nyo, base. Dali. Wala na yung nasa taas, oh. Galaw pa, boy. Asa na yun po, kinang inang bibilis mo. Nag-CSP, boy. Nakarakalawalagdan na lahat. Dali, laragdan. Tulak tayo, bilog, ha. Tara, 3. Tulak na, bilog, base. Tulak 1. Up. Tinornado. Pukin ang ina, tulak na, boy. Tulak na pa, base. Gago. Yun lang. Dinikitan ako. Tulak pa, boy. Tulak, gago, maliligro na kayo ng Phoenix. Baka na, boy. Ina, wasak tayo 2 wave, base, ha. Bakang, boy. Tapakil. Palagpay makanan dyan, boy. Sa bilog lang kayo maglaro. Pasok kayo, boy. Pasol, boy. Pasol, bilis, pasol. Pasol pa, boy. Pasol, LMS na, boy. Patayin nyo yung mga nakakabas, oh. Patayin nyo, bis. Patayin nyo. Pwede tumulak naman. Up. Balik, bilog. Wala, hindi pa nag-PMH, ha. Pasol. MH ka. Dali, HR, boy. Tulak natin. 3, 2, 1. Up. Ya, 2. Up, tulak na, bis. Tulak, makro. Makro ko, angat, dan. Angat. Angat pa, boy. Pukin ang ina nung mami. Okay, liban. Upper mid base. Ay, nakalimutan ko. Pagtitripan ko pala si Maro. Game. Alala ko na, bes. Dito, scouted din kami. May star, bes. Ano, baba, 3, tara, baba, 1. Baba, bes, nandiyan nyo lang kayo sa kaliwa. Pedes, dali. Pedes, harap likod, makro ko, pupus tayo, papulis, 3, 2, papulis na, tulak, boy. Tulak, skating, ready 1. Dali, tulak, boy, 2. Tangina mo, pa kayong archer, pukin ang ina nyo. Kaya tulak, boy. May center pang archer yung mga tanga, oh. Puka ka ng skating lahat, balik, skating. Skating, guys, balik, skating, may HR, galing bilog. Dali, balik, skating, boy. Dali, balik skating, guys. Tangina mo, OB, BSP. Balik, mid, pasok mid ba naman tayo, boy. Bilog. Makro ka, boy, ah. Makro ka muna, ah. Tulak, bilog, ah. Wait lang, pasok mid lang yung mga naman tayo, boy. MS tayo rito. Boy, sa likod nyo may after na sundot, ah. Tutulak tayo, bilog, boy. Ready? 3, 2, tara, tulak, ready 1. Up! Takbuhan kayo dyan, puking ina nyo. Takbo, mga tanga! Nasa kanan yung Phoenix, boy, ah. Abangan nyo lumabas, guys. Huwag nyo tatapalan yung butas, abangan nyo lang. Wag kayong matututukan ka dyan, gagawin splash sa kami rito.
Dito lang kayo sa bilog boy, huwag kayo papasok dyan boy. Wait lang, hintayin nyo command ko. Tara pasukin, 3 to, tara pasok, pasukan. Up. Diba, parang hindi kayo matutukan, please, may splash kami. Pasok mid lang boy. Pasok mid lang naman to ha. Pasok mid 7, 6, Emish gitna, 5, 4, Emish bilog, 3, 2, ready, 1. Up, bilog na kayo lahat, bes, bilog na lahat. Wala na dyan sa kaliwat kanan boy. Ayun o, tutukan nyo, kutumpukan sila sa kaliwa o. Putang ina mo. 147 ni Insan. Aray ko, pukin ang ina mo. Kaya pasok mid lang guys. Pasok mid lang, lamang tayo ha. Resto pa tayo lang tayo. Gilang. Pasok mid pa boy. Pangatlong wave na nila yan bes ha. Pasok mid pa. Pwede ang pasok pa ba? Linis pa ba ya? Linis pa, mamaya na mag-buff siya mga hitable base. Mamamatay lang kayo, sayang ba? Okay, pakiyos pa emish ka, bilog bes. Paya spam lang rebit. Okay pa boy. Palag pa bes. Tsaka iyo guys, mag-iyo kaya. Ayun na yung mga brothers sa taxi malapit oh. Ipayang guys pa ba ya? Putang ina mo, 147. Ipapalag pa bes, 1. Up! Ubus pa tumayo! Gago, hindi sabay-sabay pasok na labes. O, wala nang papasok ba? Labas na. Labas na ba? Ayan sila dyan. Tapak mid ta. Nawiwili naman sila, bay. Nawiwili guys, saan yan? Tapak mid, bay. Tapak mid. 3, 2, atra, pasok mid, bay. May tayo lahat, 8, 7, 6. Bilog lang muna, bes. Bilog lang muna. Ready. Kaliwa nga, bes. Kaliwa, 3, 2, atra, kaliwa. Chaos. Tulak, nandun yung Phoenix Boy, dali-daliwan. Pukin ang ina neto. Tanga talaga, lubog ha. Lubog, may HR sa likod. Kaya pwede nyo narapan yung HR, boy. Gago, natira pa. Kaya nang kayo space. Ano yan? Para pa HR na, bes, 1. Up. Putang ina, puro EPS yung pro. Balik na bilog, please. Balik na. Tulak bilog, 1. Up, tulak bilog, 2. Pasok mid yung mga namatay, boy. Pareso, may lalabas ako, ha. Pasok mid, boy. Bilog ta. Wala na, bumitaw na yung keso. Pasok mid pa, boy. Bago may nagipagsuntukan pa rin banda sa bus, oh. Tangin, hindi nila titigil hanggat hindi natatapos yung laban nila, yun, ako. Pride yung laban dun, bis, eh. Pangalan ka na, MH sa tabay. MH, 3 to, kaliwag kan, boy. Tangina, pride yung pinaglalabanan nila dun, bis, eh, ha? Atay. Mga burat, puking ina niya. Lima, naper muna, ha? Aper! Ready! Tara, 3! Ito ang baba, pabilag. Okay, kaliwat ka ng bes. Kaliwat ka ng boy. Kaliwat ka. Tulak, bilag, gulo. Saan? Yun, balik nga, baba. Makro. Spot lang, bes. Son. Spot lang, boy. MX tayo rito. MX ta, ha? Baba. 3, 2, tara, baba. Okay, kaliwa, palawar ta. 12 minutes na pala. Okay, palawar, bes. Palawar pa. Palawar. 3, 2, angat na, boy. Nasa R. Dali, angat. Angat, boy, kaliwat kanan, tulak nyo na, bes. Tulak, ready, 1. Up! Pinibait ka na. Kaya tulak nyo, bes. Baon nyo bilog, boy, kaya tulak pa, bilag, pasok ka lang naman tayo, boy, reso pa tayo. Ipatulak sa bilog, base, ayaan yung mga nasa bus. Pasok arba, reso pa tayo, pasok agad. Baka na agad, boy. Ako lang pala yung namatay. Tangina, pinagtripan ko si Maro pa naman. Pasok dyan. May stabes. Tara, 3. Tulak. Baba ulit, ha. Baba. Sila pumasok, oh. Baba. Kanan, palawar ulit. Doon na naman. Balik, makaraw, boy. Pamit. Lomit tayo, bes. Lomit. Okay, lomit muna. Pamit siya, lomit, boy. Lomit. Miss Tabes. Wait lang, ha. Utang, ina mo rin. Wait lang. Wait lang, boy. Wait lang, boy. Kita pala tayo. Tara, angat. 3. Angat ka. Wala mo nasasagat, boy, ha. Angat muna. Angat lang. Harap kanan, boy. Angat, harap kanan. Makro ko, angat lang, base. Angat agad, boy. Ang tagal ng iba. O, tara, tulak kanan, boy. Makro ko nasa basa. 3. Tara, tulak niya, boy. Gago na, pensa ko, 1.
Ah, putang ina mo, nag-teleport ako dun, please! Putang ina. Okay, linis pa, boy. Linis pa, balik skating. Reso pa tayo, boy. Skating na lahat, boy. Skating na lahat, best. Boy, skating, macro ko, puking ina. Tayo dali. Skating. Ay, miss tayo, boy. Tara, tulak below, 3. Tara, tulak mid. Nandito nag-aawin, dalawa, already, 1. Up. 2. Up. Ipalinis pa, boy. Linis pa. O, tara, baba. 3, tara, baba. Patayin nyo to. Abol nga. Patayin nyo ato, best. Walang MH, oh. Walang SU. Mang ina mo lang pang SU. Patayin nyo, best. Patayin nyo. Babalik tayo. Balik. Atras. Atras, boy. Baba mid, boy. Baba. Lower mid lang, best, ha. Lower mid, pa mid siya. Andiyan, ha. Macro ko lang. Yeah, macro ko lang, best. Pwede natin tulak yung boy, MH nga. MH, boy. O, tara, tulak natin, boy. 3, 2, 1, tulak, ready 1. Up, get, tulak 2. Up, tulak pa, boy. Tulak. Reso pa tayo. Go, patay pa ako. Boy, yung OB mo nasa gitna. Putang ina. Huwag nyo kasi abulin yung tumatakbong Archer tsaka FS, boy. Para kayong gago dyan, nandito yung kalaban, no? Tang-inang yan, tinatakbuhan na kayo. Habol pa kayo ng habol. Baka na, boy. Baka na, MH yung mga na, boy. Tapak mid lahat. Dali. MH tayo, base. Baka na, boy. Tapak mid kayo, angat tayo. 3, angat na. Angat, skating, boy. Pasok mid yung mga namatay. Kaliwa, huwag niya abulin yung Phoenix. Dito kayo. Kaliwa, base. Makro, boy. Pasok mid yung namatay, boy. 3, tara, tulak 1. Up, na-tornado ko, kita, oh. Putang ina nyo. Gipalinis pa, boy. Linis pa, tulak, bilog. Dali, may Phoenix, ha. Harap kaliwa, ready, 1. Up, tulak nyo lang yung Phoenix. Putang ina. Tulak nyo lang yung Phoenix, boy. Boy, tulak nyo na yung Phoenix. Pasok mid agad yung mga namatay. Dali. Ah, bilog na. Para na kayong gago dyan. Kalas na lahat. Bilog na lahat, boy. Pasok medyo namatay. Dali, pumasok mo yung kalaban, boy. Labas nga muna, boy. Tapak mid ulit. Labas nga. Tapak mid ulit. Potang. Yan ang magkakaiwalay patis. Labas muna. Tapak mid ulit, please. Dali. Lumabas din. Ayaw. Tapak mid, boy. O, tara, tapak L. Tapak L, boy. 3 to, tara, paso L, boy. Paso L. Dali. MH, ha. 8. 7. 6. 5. 4. MH, boy. Tara, push ka. 3, 2, 1. Tara, push. Ready, 1. Up. Dali, natornado ka na, boy. Tulak na, boy. Bas. Tulak. Reso pa tayo nga, bes. Pareso. Pasok ka lang agad, ha. Bas mo na, harap bilag, boy. Bas. Harap bilag. 3, 2, 1. Tulak, bilag. Pasok ka nyo namatay. Dali. Niipit tayo ng dalawa. Pasok. Wala ko mag- Dali. Labas ka, bis. Bilis, labas na. Tapak mid, boy. Tapak mid. Dali, labas na, bis. Labas na, tama na. Pira ba natin yung siege natin, ha. Tara, 3 to, tara, pasok mid, boy. Pasok mid, bilis, boy. MH tayo, ha. O, tara, baba. 3, 2, baba. Wala mo na sisilip ng siege, bes, ha. Ayan nyo para ma-deny natin. Silipin mo, abi. Walang sisilip ng siege, boy. Please lang, huwag nyo silipin. Kaliwa, pasok. Pasok, kaliwa. Wala, hindi tinuloy. Okay, pasok, kaliwa, bes. Pasok. Makro ka. Pasok. Okay, makro, dikitan nyo, bes. Dito lang, makro lang. Abakan nyo, boy. Bakit tulak kayo, ha. Ang daming gumagapang pa, bes, ha. Ilan, boy? O, tara, pasok, kaliwa. Wait lang, makro ka lang. Baka makatay, boy. Diba, binitawan sila ng Phoenix. Iniipit tayo, boy. Pinapakuha sa Ancient Ring Siege. Ulul! Puging na nyo. Ay, nagkakita na. Sayang, may Phoenix sa likod. MH, boy. Tara, tulak kaliwa. 3, 2, tulak na kaliwa, boy. Ready, 1. Dali, tulak ni, boy. Tulak niyo, di ako pinansila. Nasa loob na, boy. Tulak pa, pasukin niya. Pasok pa. Palagpalikod, boy. Palagpalikod, Phoenix na. Huwag na ito mag-best. Papareset ka. Palagpa, boy. Baka nagad namatay, boy. Tulak niya yung paela. Angat kayo ng L, boy. Tulak pa L. Press yung MH, ha. Pasukin yung mga puta. Balik, baba. Reso, patay na lang, boy. Balik na, reso. Dali. Habol na lang yung mga namatay, best. Pasundo na lang sa MH, sa FS niya, boy. Balik. SU na lang kayo, boy. Yung mga namatay, pasundo kayo sa FS niya, best. Pasok kayo ng L. Ako na reso ko, best, eh. Tamahan ko sana. MH nga, boy. Kanan, boy. Macro. 3. Tutra kanan. Kanan, bes. Kanan, boy.
Gitna lang, base. Gitna lang. Makakat kayo dyan, oh. Uy! Ginagawa nyo dyan, 13G. Dito na kayo. Pwesto lang. Sa residential yung Yun. Kaya yan siya doon. Dito lang, bes. Pag kumanan niya, kakaliwa tayo balik. Tama na dyan, bes. Tama na dyan. Kaliwa boy, macro ka, 3. Kung kaliwa, sinigure lang natin, papabantura pa. Kaliwa, bes. Kaliwa boy, dikitan nyo lang boy. Dikitan nyo lang, bes. Saan nyo sila lumubog? Huwag nyo ipo siya. Game, mga lumalapit nga, patay niya, boy. Baka makat kayo ng chaos, bes, ha. Balik na gitna, boy. Cleaner. Nag-sage na. O trap, macro boy, mista. 3, 2, trabugahan nyo boy, pakanan. Op, walang habol ha. Walang habol base, patay ang bugaw. Kanan boy. 3, 2, tulak na. Okay, ina. Kanan lang base, pakanan lang. Hindi ko sinabi, tulak nyo pa eh. Linisin nyo pa, reso pa tayo. Balik na likod Phoenix 1. Up, putang ina kasi titigas ng ulong pata. Yawa. Reso pa tayo boy. Abangan na kayo boy, pasok ulit kayo ng L-boy. Pasok ulit kayo ng L-boy, Macro. Macro, pasundo, sabayin nyo na FS base. Pareso ako nito. Boy, bugaw lang, pakanan lang, bis. Atros agad yun eh, nabibait na kayo. Araw-araw nilang ginagawa yung pokin ng ina, hindi nyo alam. Nabibait pa rin kayo. Kanan lang yun, boy, papesto lang tayo sa ganito. Tapos pag-push sila, tsaka tayo wave. Potang inang yan, nagpapabait pa rin kayo, base. Okay ya. Tara nga boy, PMS ka, tulak kaliwa. Ito, wait lang. Tara 3 to, tara tulak ka. Tulak niya boy, tulak daliwan. Ah, pwede boy, 2. Ay, tumulak na yun. Tulak pa, dali, baka na yung mga naman reseta. Angat nyo na pa yan boy. Si siya, nangat na pa yan ako, Phoenix sa likod nyo. Harapan nyo na lang, papa-SP na ako. Palagan nyo na boy. Papakail nga lahat, boys. Kapakail. Gagawin, ipit tayo ng dalawa, oh. Nagmamadali magkaalay, tanda na. Nagmamadali, angat nyo, boy. Andiyan na kaya? Angat nyo, dali, 3 to, tara, pasok, boy. Pasok, dali, 8. 7. 6. 5, ita mo na to, 4. 3, ita mo na, tanda, 2, ready. 1. Angat nyo, palagan nyo, bes. Ipa, boy. Ipapalag pa, bes. Palag pa, boy. Palag pa, bes. Sa bilog pa, bes. Okay, bantay lang, sis. Buwangan ka na, bes. Pasok, lares pa tayo. Pasok, bel, Phoenix, yan na yung kuya. Tulak nyo ka, pabas ba? Yan na yung kuya ba, oh? Ipa, tulak pa, pabas lang. Balik na bilog, papasok ka. Pasok, lares pa tayo, boy. Baka nagad kayo. Bilisan nyo, bes. Pasok agad. Dikitan nyo, boy. Yan dyan yung kuya, oh. Dikit nga. Mista, ha. Bababa na tayo, boy. 3, 2, baba. Baba guys, baba. Pahanap nga ano sa exitary malapit sa Siege Boy, pareso ako. Pasok kanan, bes. Pasok kanan. Pasok lang kanan ha. Nandito yung kayas ha. Pasok kanan, bes. Dito lang muna. Sino nasa residential? Dito lang muna. Atra kanan boy, 3. Tuwang kanan, pasok kanan. Okay, pasok kanan, patay nyo to. Pasok kanan. Macro ko, paikutin yan. Okay, macro ko, pasok kanan lang boy. 3, 2, tara, pasage. Tulak nyo boy, yan, pira, diwan. Tulak nyo bes, 2. Putang, ito na. Ipalinis lang boy. Linis pa, balik residential boy, macro ko. Boy, macro. Wala na habol pa guys. Guys, reso lang. Residential na, tama na ang ba dyan? Huy, puking ina nyo. Residential na, may kita pa kayo ng ibang school dyan eh. Reso ba tayo ng babaan boy? Reso dito agad oh. Umaamba pa sa sidyang putang ina, ginagamit ang pang killer kayo. Macro ka boy, kaliwa, 3. Tuwang kaliwa. Dali. Kaliwa boy, kaliwa. Kaliwa pa, tatapalan natin yung mid boy. Kaliwa. Tulak boy, ready 1. Tapal na, wala angat ha. Tapal mo na, tapal. 3, tulak na 1. Pakitulak bes, pakitulak. Reso pa tayo. Pakitulak boy. Putang ina nyo, bawas kayo ng bawas sa siege namin. Pareso nga ako bes, reso commander pa prayo please. Please, yun lang. Pareso. 1. Lang sa gitna ang tulay boy. Pareso. Nice one, kaya baba lang mid boy. Low mid. 30 seconds guys ha. Pasilip na anong siege boy. Wala. Compress boy, papababs ha. patay. Wala lang, hindi nakas. Tapalan nyo lang dyan, bes. Wala na. O, tara nga, 3. Tuwa na, tangat-tangat, bes.
Angat na, kumilis na lang gago. Ito, linisin nyo, beso. Angat pa, ready one. Tang, ina nyo, kikilis din kami, mga tanga. Oh, tinornado yung kanan, kitang-kita. Putang na, bida na naman ako, bes. Kailangan, tatangan mo, Maru, hype ka. Nice, G. Base. Grabe, tinrush to. Yeah, nice view po. Uy, sila na Gago, sila na amazing. Tang, ina, palong-palong kumilis yung panot, oh. Gago! To! Joke lang, sinigang. Hello, may CCTV. Nice guys!